Waray tawo. Pahuway anay kami didi. Di anay kami magpapahuway kay kagahom pa namon biyahe. So, ayan, mabiyahe na kami pa Thailand. Upod ko an duduha nga vlogger. Ano? Kahusay. Ay, ang didi, ako kaniya. Kuan, mga mana. Oh. Buwas an aga, ito na kami Tacloban. See you. Tayo po'y lilipad ng higit kumulang isang oras. Ladies and gentlemen, please direct your attention to your cabin crew, who will demonstrate the safety features of this aircraft. Each seat is provided with a seat belt. To fasten, push ends together. Tighten seat belt by pulling loose ends. To unfasten, lift top of buckle and pull free end to release. In case of water landing, your life vest is found under your seat. Remove sharp objects from your body. To don, slip vest over the hip. Take tape around the waist and push end to buckle. Pull tape to tighten. When outside the aircraft, pull inflation tags to inflate vest, blow to increase air, and push pins inward to release air. Light automatically illuminates once the battery is immersed in water. Do not inflate the life vest inside the aircraft. Please be reminded that unauthorized removal of life vest from the aircraft constitutes theft and is punishable by law. In case of rapid change in cabin pressure, oxygen masks will automatically drop from the compartments above you. Immediately grab the mask and pull it towards you. Remove your face mask, then pull elastic band sideways for do not sit and breathe normally. Put your own mask first before assisting others. Keep it on until you are advised to remove it. In case of emergency evacuation, follow the lights that will lead you to the exits. For further information, please refer to the passenger briefing card found in your seat pocket. This aircraft is equipped with emergency exit signs found in the cabin. The location of the nearest exit may be behind you. Each cabin door is equipped with a slide raft. Yan. Makakaagi na. Agi na ko, sir. Ako, teka, mag-check dito. O, yan, ito pati, Iday. Ito terabyte, di ba? Dito po, nasa bangka na po kami papuntang, ano, Buenavista na po. Anong tawag? Bi, diri lang kining, Bi. Ahay! Ha? Hi. Hala, ako okay, okay. Pare ka, anak. Pare ka, anak. Awi, so magpatod ka nira Bingbing. Ano daw? Ino po? Ayan, so nasa bangka po kami. Yung bangka nila. Walang ano. Ato man di ka na ako. Dito sakay. Ano? Sakay kami. Pwede kami yana baluto. Waray kati. Ayan, kasama ko si Bro ko, tsaka si Ronaldo Bigkay, no? So, ayan. Pwede kami po ay nakasakay niya. Pagong-pagong. Ay, kami sakay na, di daw kami intindihan. Hindi kita. Ayan. Okay, may bisa. Ay, no. Ay, sige, talaga, vlog. Hello? Oh, sige. Nakadadap ako. Ayan. Papunta na po kami ng, ano, Matalom. Tsaka, basta, magbabagtas na kami. Vlog is live! Oh my God! Blanket, huh? Oh, Maria Jose. Kay pag pinarayaw, dida. Lingko dida. Ay. Wala naman dyan, sir. Karen? Okay na. Likwat, likwat. Enjoy niya. Ay, Nikki. Ayaw na, ayaw na. Air fly. Balik kami kay Jiri, Jiri nga pag- Wala mo amin hama na nun. Ayan, nasa Matulod na po kami. So, wala pong ilaw dito for today's video, mga person. And ayan po mga damit namin, nabasa po kanina kasi sobrang ulan dito. Hindi pa tumitigil ang ulan. Nakakainit. Ayan, ito si Mana Broco. Zero bunay for today's video, tsaka si Rinaldo Bikihano. Okay? Ayan, ang oras po natin today is alas 6 pa lang po at matutulog na kami. So, bukas na lang po kami babawi. Ano? Ay, tapulira.